Við ætlum að bæta aðgengi að fósinum og þetta er styrkur númer 2 sem við hefum fengið frá framkvæmdasjóði ferðamannastaða. Við sóttum um í fyrra 5 miljónir til þess að deiliskipuleggja svæðið og vinna svona umhverfis skipulag á svæðinu. Og sú vinna er í gangi, henni er ekki lokið og en þessa 15 miljónir við sóttum með þær til þess að vinna verkið. Sjálfa framkvæmdina. Og hvað erum við að tala um? Hvað þarf að gera hana? Það er náttúrulega fyrst og fremst að bæta aðgengi ferðamanna, stækka bílastæði, gera göngustíga, útsýnispalla, salernisaðstöðu, þjónustuhús og aðgengi fyrir fólk með fötlun. Þannig að allir geti komið komið að fósinum. Og já, það er svona það sem að deiliskipulagið og umhverfishönnunin gengur út á. Það er að hafa svona fá svona heildarsýnina yfir svæðið. Nú er mikið talað um ágang ferðamanna á náttúruperlum. Var komin tími á þessar breytingar við Goðafoss? Já, algjörlega og þó fyrr hefði verið. En sveitafélagið á ekki landafossinum, þetta eru þrír landeigendur eða þrjár jarðir sem eiga landafossinum og við sveitafélagið höfðum frumkvæði að því að tala við landeigendur og búa til svona hóp með landeigendum, skipulagsfulltrúa og verkefnastjóra og vegum sveitafélagsins til þessa að vinna verkið í samráði við landeigendur. Og þannig að það er svona hlutverk sveitafélagsins, það er að sækja styrkin og hafa svona utanum haldið sko. Og það var vissulega komið þörf að það við vitum náttúrulega, við höfum ekki talið hvað þetta eru margir sem að koma þarna að fósinum, en við erum að gefa okkur þetta sé kannski 100.000 manns og þarna náttúrulega koma nánast alla rútur sem að koma frá Akureyri með ferðamannaskipunum þar. Og þannig að þetta er mikill fjöldi sem kemur hann og þarf vissulega að bregðast við. Þetta er helsta náttúruperla sveitafélagsins? Já, það er allavega, ég held að ég geti sagt að þetta sé svona sá staður sem að flestir stoppa. En það eru margar náttúruperlur, við eigum fleiri fossa og fleiri fallega staði. En þarna er vissulega, held ég geti fullir það sé fjölsóttasti staðurinn í sveitafélaginu. Þarna þetta er náttúrulega mikil umferð sem fer hérna gegnum okkar sveitafélag og upp í Mývatnssveit og þarna er mikil stoppa. Og þið sem sagt ætlið að hefja framkvæmdir í sumar og á hverju verður byrjað? Það sem við ætlum að fara í sumar er fyrst og fremst uppgræðsla, göngustígar og bara svona öryggis aðgerðir að bæta öryggi ferðamanna. Deiliskipulagið, það verður ekki klárt fyrir en seinna í sumar og kannski ekki fyrir en í haust og það þarf að klára það fyrst. En við munum geta hafið framkvæmdir út frá deiliskipulaginu að þessu leiti, svona göngustíga og Og svona fyrst og fremst að bæta, já, tryggja öryggi því að þarna náttúrulega er fólk lappar allt og fer þarna fram á bakka sem eru sumir varasamir. Og þetta þarf að tryggja betur og við munum fara í það og uppgræðslu því að þarna er náttúrulega farið að sjá verulega á landi vegna átróðnings. Það sem við leggjum áherslu á það er að vinna þetta skipulag og verka fósinu mjög vel og að við séum að horfa til lengri tíma. Þetta er heljarinnar framkvæmt, við erum að taka þetta skref fyrir skref. Það verður ekki allt unnið á einu sumri nema við erum að fara í kannski svona neyðaraðgerðir sem við höfum gert bæði í fyrra og gerum í sumar bara svona til að tryggja eins og ég segi þetta öryggi og reyna að stýra umferðina einhverju leiti til að passa náttúruna. En áherslan er það að við erum að, þetta er alvöru verkefni, þetta er stór og mikil framkvæmd og við erum að taka þetta svona skref fyrir skref og viljum vinna þetta mjög vel.